See it deh? Wicked ting a gwaan inna di morning. A look pon di train track. Can hardly see di line dem. Yuh know wah mi mean? All now di ting nuh stop yet. It still a blow likkle likkle. But hear wah a gwaan, Gaza Nation. Yeah. Di government and di politician dem waan turn out everyting pon di dancehall artist dem. And a gwaan like seh, well, den a gun song a create di violence a gwaan inna di country. Cause none a dem nuh waan own up to dem responsibility, and none a dem cyaan manage di crime and violence. And through dem cyaan manage di crime and violence, dem haffi find somebody fi point finger pon. And who yuh think dem a point finger pon? Nuh di dancehall artist dem. Vybz Kartel did warn dem, Dudu Pekka, yuh know, Vybz Kartel and Killa, yuh know, warn dem, yuh know, mek dem know, yuh know, as soon as unu done, yuh know, wid unu dub plate business, yuh know. Memba, yuh know, unu dem a turn round pon and dem think a joke, yuh know, and think a lollipop ting. Watch wah a gwaan, Gaza Nation. A di world, it's not a plan. So watch wah a gwaan, yuh know, carefully. A Franchise di chosen one, di 10 star general. Unu know it go already, yuh know, when mi go fi represent. Yo, a full effect ting, man. Unu know it go when mi load up, aim up, crank up, drop necessary equipment and sound di big ting dem. Hey, unu know a loud explosion bout yah. Watch mi nuh, man. A di people's champion. How yuh mean? Hey, yo, a Gaza favorite. Most definitely. Just watch mi. A di most electrifying man pon YouTube entertainment business. Watch, watch, watch. Yeah, Gaza Nation. Right about now, yuh know, di man dem, yuh know, a create, yuh know, dis blockage pon dancehall artist, yuh know. Di man dem a create dis blockage pon poor people. Yuh see weh mi a deal wid, cause yuh know dancehall feed poor people pickney. A dancehall responsible youth dem fi mek it outta di ghetto and mek a life fi demself and dem family and dem friend. Di government nuh have nothing in place, yuh know wah mi mean, fi di youth dem can capitalize pon and eat food, yuh know wah mi mean, and maintain demself and dem family. Yuh know wah mi a seh? No lollipop ting. No, now wi see a man like Buju Banton, yuh see him? Forward back and a build up him own charity business. And di man dem nah gi di man di permit fi do him stuff. Eh? What kinda idiot ting dat? Buju Banton a nuh criminal inna Jamaica di last time mi check. Him nuh have no criminal record. So, wah dat a gwaan? What is this going on? Yuh know wah mi mean? So every way di man dem a try fi help out poor people or poor people fi get help, and everyting di government a go block because a poor people him a help out, yuh know. Nothing nuh in place fi help dem, yuh know. And di man a go inna fi him pocket, yuh know, wid him charity foundation, yuh know, fi help people, yuh know, and unu a block it. What kinda idiot ting dat unu a deal wid? Eh? What kinda fool fool ting dat unu a gwaan wid? And unu a gwaan like seh, well then, Buju Banton is a criminal inna Jamaica. Buju Banton is not a criminal inna Jamaica. Him nuh have no criminal record, bro. No gimmicks ting nuh deh inna it. No lollipop ting nuh deh. Dem shit deh shouldn't even occur. Yuh know wah mi mean? Isaac Buchanan seh, yuh know, him, yuh know, need fi start up a charity group, yuh know, because all right now, duppy know who fi frighten, yuh know. So it come like seh everyting weh dem a do, yuh know, it go a wrong ting dem a do. Yuh see wah mi a seh? Yeah, dem a do wrong ting and dem shit deh, and gwaan like seh it right, yuh know wah mi mean? It tek a lawyer fi come out and mek dem know even dat. Yuh see wah mi a seh? But not like dat can stop Buju Banton still, because di man can mek somebody else deal wid it, yuh know wah mi mean? And him stay back a di back seat and do it. But dem man deh nuh waan tek no back seat inna nothing at all. Dem man deh waan up front. Worse a poor people dem a help. No gimmicks nuh deh inna it, Gaza Nation. Eh? No gimmicks nuh deh inna it, yuh know. Di man dem mash up di country, yuh know, from inna di 80s, yuh know, wid dem political violence, yuh know. A dancehall bring back di people dem together, yuh know. But lyrics nuh deh inna it, yuh know. Dancehall bring back di people dem together. Yuh know what I'm feeling? Yeah. And a dat di man dem come and a fag it down right about now. Yo. A some living joke ting di man dem a gwaan. Nah lie bout it, yuh know what I mean? A real way mi a represent. Mi nah represent no lollipop way. Yuh see it? Yeah. Yeah, dancehall bring back di people dem together. No joke nuh deh inna it, Gaza Nation. Yuh know what I mean? Yeah. Yuh see what mi a seh? Di great Ninjaman and dem man deh. Yuh see what mi a seh? Bring all di prime minister and di opposition minister together, which it was Michael Manley and Edward Seaga at that time. Yuh see what mi a deal wid? And show dem seh if di two a dem can shake hand, di people dem can come together, set speed. Yuh know what I mean? And all a di likkle dancehall business black out. Yuh see mi? And a both Labourite and PNP deh inna dancehall a enjoy dat. Yuh see what mi a seh? No gimmicks business nuh deh inna it. So mi nuh know weh di government really a deal wid. It's sad, yuh know what I mean? Yeah, because dem cyaan control crime and violence. A dem a di authority, a dem suppose to put a stop it to dat. Yuh see what mi a seh? Yuh cyaan blame it pon dancehall artist. Nowhere inna di world yuh go, yuh hear di country a blame no singer, nor no artist fi nothing like dem type a ting deh. Yuh know what I mean? And furthermore, inna America, weh di rap music deh. Yuh hear mi? Inna America, weh di rap music deh. Yuh know, nothing nuh violent like rap music. Yeah? Yuh have no music weh violent like dem music deh. Yuh ever hear America deal wid nothing like dat? A lollipop ting dem a go on wid, Gaza Nation. Yuh see what mi a seh? A gimmicks ting nuh deh inna di game. A real way we a represent. Yuh know what I mean? A full time now fi di man dem stop dem fuckery. And stop deal wid di people dem like dat. Yuh know what I mean? I hope di people dem see, yuh know, who dem vote for, yuh know, and what is dem about, yuh know. Mi waan know weh it a tek dem people yah fi learn, my friend. Eh? Unu haffi go die first. Weh it a tek these people fi learn? Yuh know what I mean? Di people dem all over di world, like di first world country dem, a pressure dem through dem crime and violence business. And through dem nuh waan fi pass di limit dat dem can inna di rassclaat mix a di country dem who a gwaan wid wicked ting all over di world. Unu waan turn round and a point finger pon dancehall artist dem. Dat a go stop di crime and violence? First ting, unu paint di picture like seh, well, den a Vybz Kartel a corrupt di country and dem shit deh. That's what di picture weh unu paint, yuh know. Yuh see what mi a seh? Den unu lock up di man. It's a decades now di man deh a prison. Di crime and violence been worse than when di man deh a road. Yuh see what mi a seh? Yeah, it get triple time worse. Because right now, yuh nuh have no bad man, a bare wicked man yuh have. But dem a go out and a do wicked ting. Even di bredda weh go a di church, go deal wid di lady wicked a di church. Yuh know what I mean? And a dancehall song him listen to. Which dancehall song him listen to? Remember when Sizzla Kalonji and dem man deh a buss out, yuh know, when Sizzla Kalonji dem get hot, yuh know. Remember all di crime rate drop, yuh know, my friend. Remember all di crime rate drop, yuh know. And weh dem do? Every show dem man deh go pon go perform, dem start ban dem man deh. And a ban dem man deh off a di show. Because dem man deh, dem claim seh dem man deh a bun out certain tings and dem man deh nuh fi a do dem ting deh and all a dem shit deh. Yuh see weh mi a deal wid? And try fi put boundary pon di man dem career, yuh see mi? That's why right now yuh nuh see di man dem come out and a too too seh certain shit. Yuh know dem do dem ting deh, di man dem ban di man dem. Man dem cyaan even go certain country go perform and all dem shit deh. Through dem ting deh, yuh see weh mi a seh? So everything weh poor people try, or everything di man dem try fi uplift poor people, whether yuh a talk bout a mentally and all dem shit deh, and financially, this is what happen. Dem always turn up and put a block to it. So dem fi know seh dem nuh really rate poor people, my bredren. Yuh know what I mean? A one way dem want di people dem fi seh, and a suffer. Di only time dem act like dem rate poor people a when time dem want di people dem vote. Yuh see weh mi a deal wid? Nuh gi mix nuh deh inna it, Gaza Nation. Go when dem want di people dem vote, yuh know. Dem run round, yuh know, and come round and chat nice, yuh know, and decent, yuh know. Nuh gi mix nuh deh inna it. But like unu nuh see wah a gwaan. Yuh know wah mi mean? Oh, Buju Banton fi want permit fi him foundation and a nuh a block dem man. Buju Banton is not a criminal inna Jamaica. Dem nuh have no criminal offense. Weh unu a chat bout? A fuckery dat unu a gwaan wid. Him nuh commit no crime inna Jamaica. Him never get sentence inna Jamaica yet. So how can unu block di man? Yuh know wah mi mean? What kinda idiot thing is that? Yuh know wah mi mean? And then unu want come out and a point finger like unu responsible. Unu support dancehall music? Which dancehall artist unu support? Eh? Around 4 months ago, unu rise up bare dancehall artist and do bare dubplate. And when time unu get weh unu want, this a how unu want fi treat di people dem. Eh? A dat type a lollipop thing yah a gwaan. Eh? Unu cyaan talk bout gun lyrics. Because, yo, Kartel deh a prison, never do no gun lyrics, none at all. People a beg, all a beg him fi rip off Necessary, and di man never do it. Yuh see wah mi a seh? And di man come out weh day and mek unu know seh, alright, seh since unu a do dubplate fi politician, and then, yuh know wah mi mean, and unu a do gun lyrics, dubplate fi politician, alright, mi a go start drop some gun lyrics right about now. I don't know if a dat, yuh know, unu feel like unu can run in pon di people dem and come in wid unu fuckery, yuh know. Yuh know wah mi mean? And Mr. Holness, yuh know seh, yuh know, yo, di honorable bro God, yuh know, wi a go stop call yuh so, yuh know. And yuh alone a go call yuhself so, yuh know. Wi a go tek, wi a go disarm wi dancehall title. Wi a disarm wi dancehall title offa yuh, yuh know. Nuh gi mix business nuh deh. Yeah, wi a go disarm wi dancehall title. Our dancehall title, another one bring it here. Bro God, wi a go disarm it. Yuh nuh deserve di name, mi bredren. Yuh nuh know what's a bro God, mi bredren. Yuh nuh know. A di wrong name yuh a try fi pick up. Yuh nuh name no bro God. Yuh suppose to name di worst God. And dat yuh suppose to name, mi bredren. Yuh cyaan be di honorable bro God, yuh a di honorable worst God. Nuh gi mix thing nuh deh deh. Because no, yuh cyaan have a leader and yuh is not fi di people dem. Then weh yuh deh deh a do? Di people dem yuh deh deh a serve, yuh know. This a how yuh a serve dem. Eh? A cyaan so yuh expect fi serve di people dem, brother. Yuh see wah mi a seh? Yeah, nuh gi mix thing nuh deh deh bout it. A cyaan so yuh expect fi lead di country. Weh yuh a go get by doing all a this? Yuh know wah mi mean? A more poverty yuh want pon people, a more crime and violence yuh want. When yuh a go round and a stop di people dem entertainment and di people dem enjoyment. And something weh di people dem listen and tek off stress offa dem brain. Eh? Something weh di people dem listen and try to tek stress outta dem life. Eh? What other country yuh ever hear do dat? Which other country yuh hear do dat? So mek mi tell yuh something. A just Jamaican alone get influenced by gun lyrics. Mi want fi know dat, yuh know, if a Jamaican alone get influenced by gun lyrics. Because di music go deh everywhere, di music international. So how no more country nah feed offa dem thing deh? And now unu a talk bout unu a call up pon di Christian. Unu fi call up pon di Christian. Yuh know wah mi mean? Unu a call up pon di church dem. Fi do wah? Di people dem cyaan go in front gunman wid dem empty hand. When gunman nah no respect fi nobody right about now. Yuh can see it 'cause di material evidence deh deh fi show di man dem go all inna di church, go fire shot pon people. Eh? When dem ready, dem fire shot pon even di police dem. So wah unu a talk bout? Yeah? Mi waan fi know, yuh know, if, yuh know, a di artist dem wipe di man dem land di plane, yuh know. Pon di seashore, yuh know. Down a Clarendon, yuh know. Wi waan fi know, yuh know, down a Rocky Point, yuh know. Wi waan fi know if a Bun Lyrics cause all a dat, yuh know. A Bun Lyrics, yuh know, wipe di man dem did broke di China shop and a kidnap dem. Listen up, man. And di general, yuh know, di 10 star man, a represent. Watch, watch, watch. Yeah, Gaza way, yuh know. There ain't no other way. 10 star.